अर्ज़ किया है, इरशाद इरशाद। रात की नींद मुकद्दर में नहीं तो क्या हो गया साहिब, हम भी मुकद्दर के सिकंदर हैं, दोपहर को सो लेंगे। Okay guys, never forget to subscribe Faria's World channel. See you in next vlog. Share with your friends. Also like, comment and share. Okay, bye bye, Allah Hafiz.